Wéh, cerik-cerik mémé jak makejang. Suud monto mai napi? Mai, mai malu paekin mémé, negak dini, ajaka ia masatua. Demen cening ningehin satua? Nah, ané jani mémé lakar masatua sané mamurda I Raja Pala. Sadurung nyén mémé masatua, ngiring ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda setata ngamolihang sané madan karahayuan. Om Swastiastu. Ada koné katuturan satua I Raja Pala. Kacarita, ditu di Désa Wana Keling ada anak truna bagus madan I Raja Pala. Geginané sadina-dina tuah maboros ka alasé. Sedek dina anu, I Raja Pala luas maboros, saha sregep piranti maboros, luiripun panah, tumbak miwah keris. Kacritayang, I Raja Pala suba neked di alasé. Ditu koné tepukina ada kidang liwat. Mara ukana tumbaka I Kidang, saget makesiab ia I Raja Pala, sawiréh tepukina ada anak istri makeber angawang-ngawang. Ditu ia I Raja Pala masusupan buin ka tengah alasé, mara ia nyulengek ka langité, makesiab buin I Raja Pala, sawiréh tepukina ada anak istri-istri makeber ditu di ambarané. Ditu lantas ia I Raja Pala ngrimik koné padidiané, kéné koné pakrimikané. Béh, dadi tawah pesan anak luh bisa makeber. Apa ya ninin? Apa betara? Apa manusa? Ah, paling melah jani tugtug dogén suba uli betén. Kacaritayang ané jani, I Raja Pala suba joh nutug anak istri-istri ento. Ditu ia nepukin ada telaga. Toyané ning, di tengah telagané katumbuhin bungan tunjung mancawarna. Jeg ulangun pesan kaasrian telagané ento. Ditu ia I Raja Pala buin makesiab. Sawiréh anak istri-istri ento tedun di sisin telagané. Ditu metu manah I Raja Pala, lakar ngemaling selendang anak istri-istri ento. Ditu lantas ia ngelah pepineh, lakar ngemak selendang anak istri ento aji tumbak. Disubané suba bakatanga, ditu ia I Raja Pala nyaru-nyaru masliweran di alasé. Nah, tepukina lantas tekén anak istri ento, makejang pada ngénggalang buin makeber ka ambarané. Nanging enu ada buin besik anak istri jegég pesan. Ané paling-paling ngalihin selendangnyané. Ditu lantas I Raja Pala buin nyaru-nyaru masliweran negak di sisin telagané sambilanga nyuling. Tepukina lantas tekén I Raja Pala. Dari laut, mong takon kéné. Jero, jero anak lanang, dados ké tiang matakén. Napi ké jero manggihin selendang titiang? Napi ké jero ngambil selendang titiangé? Mangda jero tatas uning sujatiné déwék titiang. Titiang wantah terehan widyadari saking swarga loka. Titiang maparab Nikén Sulasih, jero lanang. Ningeh anak istri ento matakon buka kéto, lantas I Raja Pala nyautin kéné. Punapi nikang jero anak istri? Ngambil selendang. Tan ada gunane titiang ngambil selendang duene. Samaliha titiang magenah ring alase. Ditu buin dedari Ken Sulasih matakon kene. Jero, jero anak lanang, tulungin titiang jero, waliang, waliang selendang titiange, titiang pacang ngentukin antuk pipis, emas, miwah harta brana. Punapi ja pikayun jerone, titiang sumanggup lakar ngisenin. Masaut buin ya I Raja Pala. Adi, adi Ken Sulasih I Dewa. Beli nak mawasta I Raja Pala. Beli nak nongos di alase. Beli tusing sarep teken pipis, emas miwah harta brana. Apang adi nawang, beli nak nu truna, beli tusing ngelah nyen-nyen, melet pesan keneh beline, ngajakin adi medon jaka utawi matalin radio adi. Cerik-cerik meme jak makejang, uning nika artine matalin radio. Napi? Nggih, patut. Oh, adi, suba sautina ajak cerik-cerik memene. Ditu buin dedari Ken Sulasih nyautin ken. Beli, beli Raja Pala, uli tuni suba ban tiang narka kayun beline. Nah, yen keto paidepan beli lakar nganggon titiang kurenan, titiang sumanggup lakar ngisenin. Sakewala, ada nyen pangidih titiang tekening beli. Disubane titiang ngelah pianak adiri, titiang lakar mawali ningalin beli mawali ka swarga loka. Masaut buin ya I Raja Pala. Emih, ngelah pianak besik, sing dadi dadua, tetelu apa adi? Nah, nah adi, yadiastun keto nyen pangidih adine, sida beli lakar ngisenin. Apang payu dogen beli nganten, suba makelo beli tusing nawang asan anak luh. Kene suba beli uli cerik idup di alase. Nah, kacaritayang, ditu ya I Raja Pala ngajak dedari Ken Sulasih makurenan. I Raja Pala ngajak dedari Ken Sulasih adung pesan makurenan. Kacaritayang i dedari Ken Sulasih sampun mobot. Bobotane sampun mayusa 9 bulan, raris embas ngelah pianak adiri, adanina I Durma. Disubane I Durma matuwuh 7 oton, ditu ya dedari Ken Sulasih nagih janjine ngajak I Raja Pala, lantas maekin I Raja Pala sarwi ngomong kene. Beli, beli Raja Pala. Nah, ne mula suba panumaya titiang patut ningalin beli mawali buin ka swarga loka. Sakewala, ada nyen pangidih titiang tekening beli. Melahang pesan ngupapira ya I Cening Durma, apang sida dadi jatma sane mawiguna di jagate. Nah, beli, amonto nyen pabesen titiang tekening beli. Ane jani, titiang lakar mapamit beli. Masaut ya lantas I Raja Pala. Adi, adi Ken Sulasih. Nah, ne mula suba semayan adi marepe teken beli. Nah, kema suba adi majalan buin mawali ka swarga loka. Sakewala, ada pangidih beli masih tekening adi. Disubane adi neket ditu di swarga loka, tunas icang nyen beli sareng I Cening Durma, apang sida nemu pamargi sane rahayu lan rahajeng. Nah, adi, ane jani kema suba adi mawali buin ka swarga loka. Ditu lantas ya dedari Ken Sulasih makeber buin ka ambarane lakar mawali ka swarga loka. Nah, kacaritayang, tan pacarita pajalan dedari Ken Sulasih, I Durma kapiara olih I Raja Pala kanti matuwuh 10 tiban. Ditu ya I Raja Pala makinkin bakal nangun kerti ka alas gunung. Nuju sanja, I Raja Pala ngaukin pianakné, laut ngusap-ngusap duurné I Durma, sarwi ngomong kéné. Duh, cening bai anak bapa. Kaasé-asé pesan tumbuh ceningé. Uli cerik cening suba katinggalin ban mémé. Ané jani bapa masih ninggalin cening mawa nangun kerti ka alas gunung. Sakéwala ada nyén pabesen bapa tekéning cening? Melahang pesan cening mlajahang déwék. Ditu nyén di pasraman jero dukuhé, cening mlajah sambil ngayah. Ajahina cening matingkah, ngomong miwah mapepineh. Sekenang nyén ditu magarapan di pasraman jero dukuhé. Yén ada anak kumatresna suka olas tekén cening, da pesan engsapanga. Nanging yén ada anak demen ngaé jelé, ngaé jengah ukudan ceningé, sesidan-sidan eda walesé. Minab Ida Sang Hyang Widi Wasa tuara wikan nyisipang. Kéto masih nyén cening, da ngekeh daya lengit, ngekang daya nyelekang anak. Sekenang jejerang pepineh ceningé ngulati ané melah. Ingetang setata ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi. Nah, cening, amonto nyén pabesen bapaé. Ingeten nyén nah, Ning. Nah, gelis sang satua, I Durma suba ngayah sambilang mlajah ditu di pasraman jero dukuhé. Jero dukuh pikayuné ledang sawiréh, I Durma seleg pesan mlajah tur énggal resep. Sabilang peteng kaurukan masastra olih I Jero Dukuh. Ditu lantas I Durma pepes kabecingah, dadi tangkil ring puri anaké agung di Singapanjaron di Désa Wanakeling. Para punggawa tanda mantri pada uning tur sayang tekén I Durma. Ditu lantas ia I Durma kaanggén pamekas panyarikan sedehang agung di Puri Singapanjaron di Désa Wanakeling. Nah, cerik-cerik mémé jak makejang. Ada nyén cutet satua mémé sané wau? Iraga manumadi dadi manusa di jagaté, patut setata ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Manut unteng bulan basa Bali sané mangkin kabaos Jana Kerti, niki wantah ngartiang i manusa mangda sida dadi jatma sané mautama, sané madué kawicaksana utawi kadarman, punika makasami kadasarin antuk trikaya parisuda. Yén sampun pacang kapangguhin, punika kabaos sukerta santi. Nah, cerik-cerik mémé jak makejang. Amonto nyén malu mémé masatua, nyén puun asin mémé nyén. Oh, to, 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 tingalin ada guak maling kuud. Satua bawak suba suud. Badung Mangupura, kirang langkung titiang nunas ampura. Om Santi, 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 Om.